Amen, mga bugto, maupay nga gab-i. Praise God. Mga bugto, kaya pa niyo energy? Before ako kumadi, hala, nagmumotor na ako, pero bumalik ako anay kay ginsigurado ko nga gintanggal ko an plantsa. May-ada kami ito mga moments. Duha ito ta ginsisigurado before gumawas ha balay. Matanggal an mga saksak han plantsa ngan siguraduhon an gasol sirado. Ayan, sige, mga bugto. Are you ready for the Word of God? Amen, amen. We must be prepared, ano, to encounter the Lord and to receive His Word right now. And bugto, always remember nga diri ini hiya pangkalatan la nga message. Specifically ini para ha imo. Yakna yana, akon ini nga mensahe. Amen. Aton ini. Akon ini nga mensahe. Bugto, maaram kamo han term nga crush back? Maaram ini mga kabataan. Naka-experience na kamo hito nga may-ada kamo crush, pero waray kamo gin-crush back. An masakit, an iya karuyag, imo pasangkay or imo pabugto. Bugto, tonight, I'm going to ask you another question. Have you ever felt like you're overlooked? Have you ever felt like, bisan gaano mo ig-try, you cannot be the best? You're just the second best. Di ba? An aton iiristoryahan tonight, bugto, hi Leah. Hi Leah. Pero may na Leah, ano, Atalea, Leah. Hi Leah in the Bible knew that feeling all too well. Maaram hiya han experience han na-overlook, han diri ginhihigugma, han ginpapabay-an, han diri ginmamahal, ngan diri gin-crush back. But in God's eyes, bugto, Leah was never second best. Her story will remind us tonight that even when we feel invisible in the world, even when we feel like the whole world rejects us, even when we feel like we're not the best, ngan tingin naton waray kita worth, bugto, you are chosen by God and you are more than second best. An aton passage ada Genesis chapter 29, verses 25 to 35. Bugto, if you have the Bible with you, please read with me the passage. When morning came, there was Leah. So Jacob said to Laban, "What is this that you have done to me? I served you for Rachel, didn't I? Why have you deceived me?" Laban replied, "It is not our custom here to give the younger daughter in marriage before the older one. Finish this daughter's bridal week, then we will give you the younger one also, in return for another 7 years of work." And Jacob did so. He finished the week with Leah, and then Laban gave him his daughter Rachel to be his wife. Laban gave his servant Bilhah to his daughter Rachel as her attendant. Jacob made love to Rachel also, and his love for Rachel was greater than his love for Leah. And he worked for Laban another 7 years. When the Lord saw that Leah was not loved, he enabled her to conceive, but Rachel remained childless. Leah became pregnant and gave birth to a son. She named him Reuben, for she said, "It is because the Lord has seen my misery. Surely my husband will love me now." She conceived again, and when she gave birth to a son, she said, "Because the Lord heard that I am not loved, he gave me this one too." So she named him Simeon. Again, she conceived, and when she gave, she said, "Now, at last, my husband will become attached to me, because I have borne him three sons." So he was named Levi. She conceived again, and when she gave birth to a son, she said, "This time I will praise the Lord." So she named him Judah. Then she stopped having children. May the Lord bless the reading of our word for tonight. Mga bugto, We all know the story of Jacob and Rachel. Ayan, hi Jacob ngan hi Rachel. It's a very beautiful love story of waiting for 7 years and another 7 years. So equals 14 years an ira paghulat. Ngan hano, bugto, amo ini it aton permi naiisip kapag ginbabasa naton ini nga passage. For the romantics here in this room and mga hopeless romantic nga anhi, this story probably steers your vision of your own Jacob. An mga girls yana, nagpipinanhunahuna na han ira Jacob. Willing to wait, willing to work for you, and it will lead to a happily ever after, hano. But today, we are not going to focus on the love story of Rachel and Jacob. We are going to focus on someone else. Someone often cast as a villain, a second character, a background character, an diri gud masyado naaasi, and that is Leah. Yan. Ginsapit na la hiya. Leah, ay, diri ikaw hi Ate Lea. Balitaw kita ini nga tanan. Leah, the woman who was given by deceit to Jacob, the woman who wasn't loved. She was the woman who seemed like a consolation prize, the woman who many of us would consider the second best, pero diri an the best. I'm here to tell you, bugto, that Leah was so much more than that, and so are you. Let's go back to our passage, ano, para mas maintindihan naton an context han aton story. Ha first verses of Genesis chapter 29, we are going to meet four different characters. So these are our characters. Hi Rachel, hi Leah, nga magbugto ito hira, mga bugto. Tapos an ira tatay hi Laban. Hi Laban, uncle hiya ni Jacob. Meaning, magparatod hi Leah, hi Rachel, ngan hi Jacob. Pero during those times, bugto, it's fine. Pero ayan na, ayaw na. Uyabon mo nim patod. Husay. Balitaw, amo ton an aton mga characters yana. Hi Jacob, mga bugto, anak hiya ni Isaac ngan hi Rebecca. Ngan bugto hiya ni, nino man? Esau. Bugto hiya ni Esau. Gin-deceive niya an iya bugto nga hi Esau to get the blessing of their father, Isaac. Gin-deceive niya para hiya an makakuha han blessing. So, adi hi Esau, he became outraged. He got angry towards Jacob. And what he did is he plotted to kill Jacob. Ngan ini nga iya mama nakabati, hi Rebecca. Nasiring iya mama, "Jacob, lakat la anay ikaw didi, kadto ikaw ha imo uncle nga hi Laban, didto ha Haran, ngan didto la anay ikaw stay, hanggat malain pa an ginaabat ha imo tim bugto." So, ginhimo ini ni Jacob. Kumadto hiya ha Haran. And he looked for Laban. Ano nangyari han ginbibiling niya hi Laban? An iya una nga nakadtuan, usa nga balon, usa nga well, ngan didto, bugto, nakit-an niya nga una nga time hi Rachel. Because Rachel was a shepherd. Amazing, ano? Hi Rachel was a shepherd. Take note la, hano, para ha mga girls. Hi Isaac, nakilala niya hi Rebecca ha well. Hi Moses, nakilala niya hi Zipporah nga iya naging asawa ha well. Hi Jacob, nakilala niya hi Rachel ha well. Maaram kamo, mga bugto, may bombahan ha nursery. Bangin karuyag niyo kumadto, sapit la an balay. Bugto, nakadto hira ha well, ini nga kababayin-an, kay tungod hira an nagpapainom han ira mga sheep. Because they were shepherd. Kitaa niyo, bugto, hano, bisan didi pa la ha Old Testament, makikita naton an mga attractive talaga nga kababayin-an, an nagsi-shepherd. An may gin-aalagaan nga mga sheep. An nagdi-disciple, an nagsi-cell group. Karuyag mo maging attractive, Bugto, pag-cell group. Karuyag mo makakita han imo Jacob, han imo Isaac, han imo Moses, pakadto ha well. And who is our well, bugto? The well that never runs dry is Jesus. Di ba? So, bugto, what makes a woman the most attractive is when she is found at the feet of Jesus. Di ba? Amazing. So, tara na, mag-shepherd ka na. Jacob lived with his uncle Laban for a month. And Laban, o bawi. And Laban asked him, nasiring man hi Laban, kay nagtatrabaho hiya, "Ano it im karuyag nga sahod?" O, kaupay ito, ano, imo employer, mapakiana imo, "Sige, name your salary." O. Kaupay ito, ano. Asya inin pakiana ni Laban kan Jacob. "Ano it im karuyag nga sahod? Diri pwede nga bisan magkamag-anak kita, waray ka sahod ha akon, kay nagtritrinabaho ka." Maaram ka, kadadagmit bumaton ni Jacob. Nasiring hiya, "Magtratrabaho ako 7 ka tuig para kan Rachel." An iya karuyag nga sahod, bugto, hi Rachel. Nga magpakasawa hi Rachel. Grabe, ano, it's more than the usual dowry para pakasalan ito usa nga babayi. 7 years, imagine, magtratrabaho an lalaki para ha imo. Kitaa na la niyo hi Kuya Aaron. Pira na ka tuig nga nagtritrinabaho? 14 years. More, 7 more years. Nagtrabaho hiya 7 years para kan Rachel. Sa tingin niyo, gingul-an hi Jacob? In love hiya. In love hiya kan Rachel. Ngan ginyakan mismo didi ha Bible. It Bible kasi sweet talaga lat niya. Ano, nasiring man didi ha Bible. It seemed only a few days to him because of the love he had for him. Di ba? Swabeng-swabe, Jacob. So, mga kababayin-an, ay kamo pagpauyab hin madaliay la. Hulta niyo an kailangan hulaton nga 7 years. Naghulat ngani ako. Ah, tsara. Kan regards. But Laban, mga bugto, adi an twist. Nagtrabaho hin 7 years hi Jacob para kan Leah. Klarado hi Jacob na he would want to work and the wage that he would wanted was Rachel. But Laban deceived him during the night of their wedding feast. Gin-deceive hiya. Imagine na la, no, the irony. What goes around comes around. Kasi kumadto hi Jacob ha Haran because he deceived his brother. And now, hiya naman an gin-deceive. So, bugto, it aton mga ginhihimo, nabalik talaga ito ha aton. So, if you want to experience kindness, give kindness. Ayan. So, grabe, ano? An ginhatag ha iya nga babayi during their night of the wedding feast was not Rachel, but it was Leah. And waray ini kapansin ni Jacob, maybe because of two reasons. Una kay bangin sirom-siroman na adto, kay syempre gab-i na, di ba? Makadto na ha tent, tas gab-i na, waray light pa man an una. Ikaduha, bangin kuno, it's because of the effect of the wedding feast. Syempre, baga hit nakuan na han kagul-anan, han irignom, irignom. So, waray na talaga kapansin ni Jacob. Ngan, han pagkabuwasan, bugto, na-shock hi Jacob an iya sapit hi Leah, diri hi Rachel. Imagine, ano, nagpakasal ka, so kabuwas diri an imo sapit. So, ganito an naabat ni Jacob. And Jacob got really angry. So, he confronted Laban. Nag-isog hiya. Kay tungod gustong-gusto talaga niya hi Rachel, ngan diri hi Leah an iya karuyag. Bugto, grabe, hano. Imagine, what would Rachel feel this time? Feeling ko, husay-husayan gud hiya it iya kalugaringon. Kay syempre, iya gud it mahal na mahal. Ginhatag na ha iya hi Leah, pero hiya talaga it karuyag. Ito ba nga haba ng hair moment talaga ini para kan Rachel. Pero think about this. Imagine what Leah feels at this moment. Imagine an iya nafe-feel this time. She felt really embarrassed, unwanted. Nga dida mismo after la han ira pag-sleep together, nag-isog hi Jacob kan Laban. Nagreklamo hi Jacob kan Laban. Hini pa la nga time nga nasiring, when morning came, there was Leah. With exclamation point, bugto, showing us nga na-shock talaga. Na-shock talaga hi Jacob. The shock on Jacob's face would have been very evident. An disappointment, makikita talaga ha iya nawong, the frustration, kita-kitaan ha iya nawong kay may subtitle it aton mga nawong. And it must have been so hurtful for Leah. Nga makikit-an mo ito nga lalaki, diring-diri ha imo, nandidiri ha imo. That at this moment, bugto, she realized that Jacob don't love her talaga. Diri talaga hiya an ginhihigugma ni Jacob. An nawong ni Jacob, didi pa la, bugto, it could have been shouting, "Leah, diri ikaw nakaruyag. Leah, you are not enough. Leah, I don't love you." Kasasakit hito, bugto. Leah was never the first option. And maybe you've also asked this, bugto, to yourself. Napakiana mo, kay ano diri ikaw an pinaura han imo kag-anak? Kay ano waray nakikigrupo ha imo? Kay ano diri ikaw an na-hire hit imo gina-applyan? Kay ano diri ikaw an pinaka-talented or baltok or mahusay, or kay ano diri ikaw higugmaon han imo ginhihigugma? Ikaw an diri ginaasi, ikaw an ginkakalimtan, ikaw an diri gini-include. Bugto, here's an encouragement for all of us. Just like Leah, you may be second choice to others, but you are first in God's eyes. We may ask, kay ano hi Leah an ginkadto? Kay ano diri na la hi Rachel? And it's because of this, bugto. Ginpakianhan pa ngani ni Jacob hi Laban, "Kay ano mo ini nahimo ha akon?" And Laban told him the reason. And the reason was because it's the custom there in Haran nga an una nga igpapakasal an older nga anak. The eldest daughter an igpapakasal. Bugto, here in our passage, it seems like it is not just one person who does not love Leah. It was two men na diri ginhuhugugma hi Leah. Una, hi Jacob. He complained to Laban about Leah like she was not a prize, but she was a problem. Jacob did not see Leah's value. And the second man nga diri naghihigugma kan Leah, as seen in our passage, is Laban, her father. Kay ano, I think, ano, as we read the reason here, it's not just about the custom kung kay ano niya ginhatag hi Leah. It's also because of his personal intention nga magkamay-ada pa hin 7 more years nga free nga trabaho tikang kan Jacob. So, gingamit la ni Laban hi Leah as a bargain and as a pawn for deception. Jacob treated Leah as a curse, and Laban treated Leah as a pawn for deception. Bugto, if you have felt this way, always remember that your value does not decrease based on someone's inability to see your worth. It imo worth, bugto, it imo value as a child of God, it is inherent. You don't have to earn it because God has already given you your value. Aada na ito ha imo, bugto, when you receive Christ as your own. So, bugto, it imo value diri nagde-decrease kay tungod diri ito nakikit-an han tawo. Hadto nga panahon han 1799, there was this young kid, and his name was Conrad Reed. Na-discover ini niya, bugto. Habang nakadto hiya ha beach, nakit-an niya naglulutaw-lutaw ini tas nakinang. So, ginkuha ito niya. Ngan ginhatag ito niya kan iya papa, hi John Reed. Tapos, an pagkita niya papa, kuan la ini, hinsag-angan la ini didto hin may portahan. Di ba may mga portahan kamo, tas may-ada na, kuan, naulang para diri nasira? Doorstop iton tawag. So, maaram kamo, bugto, ginhimo ini nga butang as doorstop in their home for 3 years. Tapos, bagat nag-wonder hi John, an papa, kay bagat maupay man ini na butang. Tapos ginkadto niya ha usa nga jeweler. Ngan gin-identify didto nga it was not a simple rock, but it was a lump of gold that costs $250,000 to date. Yana nga panahon. Bugto, ginhimo la ini nga butang as doorstop, pero ngay-an kadadako han value hini. Bugto, you are valuable. And you are even more valuable than this gold. Maybe you just fail to see it because you are placing your value in the wrong places. Maybe you place your worth in your career, in your marriage, in your relationships, in your friendships, in your bank account, in your accomplishments, in your educational attainment. Bugto, all of these are houses built on sand that will eventually break and fall down. We will always fall short if we are going to place our value ha mga butang dinhi ha kalibutan. Ha kon anon may-ada kita. Ha kon hin-o an mga tawo nga kaupod naton. Because this world, I tell you, it only values you based on your valuables. Ngan kon waray ka na valuables, waray ka na value. That's how the world sees you, bugto. The world just loves you if you are beautiful, if you are famous, if you have something to give in the table, if you are talented. Bugto, Leah has weak eyes. It's stated in the Bible that Leah has weak eyes. And during those times in the Old Testament, your eyes, it is the basis of your beauty. And Leah has weak eyes, but it was stated in the Bible that Rachel was very, very beautiful. You see how the world measures you up. We will never measure up kon sugad hini nga standard an aton gagamiton, bugto. Because there will always be someone who is prettier than you. There will always be someone who is smarter than you. And if you put your value in these things, you will end up unhappy, discontented, and miserable. I remember, bugto, when I was younger, I was scrolling on Facebook. Tapos tigda na la ako nagtangis. Kay umagi ha akon feed an profile picture han kahuhusay nga babaye nga taga Executive Heights. I felt at that time, bugto, that I was the ugliest woman on earth and that I am nothing. My life is worth nothing. Wala siya dayon naisip tungod la to profile picture. Girls, aminin, may mga sugad kita ito nga mga moments. Little did I know, bugto, that my worth does not rely on my physical appearance, but in Christ alone, who says who I am. And He says in His word that I am the apple of His eye, that I am made in His own image. Bugto, no matter what they say, you are beautiful. You are beautiful. Yakna imo sapit nga babayi, you are beautiful. Never doubt that. Kasi if you doubt the beauty God has given you, you are doubting the image of God. An ginhatag nga nawong ha imo han Ginoo, bugto, that is the image of God. Waray ka na kailangan balyuan. Pero pagsurusudlay kita. And if you really want to know your worth, bugto, look at the rugged cross. That's where your true worth lies. At the rugged cross, where someone died for you. Sugad ka ka-valuable, sugad ka hito ka-worthy, bugto, nga may nagpakamatay ha imo, ngan ginsalbar ka han imo sala. Mayayakan mo pa ba, bugto, nga waray ka worth? Jesus died for you in this cross, and that is your worth. That is my worth. That is our worth, bugto. This old, rugged cross. Let your worth be tied to God's unchanging love and not to the standards of this world. Because the Lord sees you, and even if the whole world rejects you, even if they deny you and makes you its second choice, it's okay because you are first in God's eyes. Look at the twist, bugto, ha following naton nga verses. It was clearly stated that Jacob loved Rachel greater than Leah. An iya paghigugma kan Rachel mas dako kesa han iya paghigugma kan Leah. Leah was not Jacob's first choice, but she was God's first choice. The Lord saw that Leah was unloved, and what did He do? He enabled her to conceive. Gin-allow ni Lord nga ig-open an womb ni Leah. And this is a reminder to Leah that she is not forsaken, that she is not rejected, that she is not unloved, bugto. Unloved man hiya han tawo, loved hiya ni Lord. And it's far greater, bugto. It's far greater. So, what happened when the Lord opened her womb? Adi an nangyari, bugto. She became pregnant. Leah? Leah became pregnant, and she conceived again, and again she conceived. Nag-anak hi Leah again and again and again. It's God reminding her again and again and again that she is worth it, that she is loved, that she is not forgotten, that she has always been first in God's eyes. Bugto, amazing, ano? Because the Lord chooses the foolish things of this world to shame the wise. The Lord's favor was upon Leah, and she conceived again and again and again, despite being rejected and unloved by her husband. Bugto, Leah was not loved, but she was lifted by God. This leads us to our second point. When life hands you rejection, God hands you legacy. Leah's story is so heartbreaking. In these verses, ano, makikita naton nga habang ginginginaranan niya an iya mga anak, it is showing her longing for Jacob's love. Naming her first three sons, Reuben, Simeon, and Levi, in the hope that bearing children would make Jacob love her. But no. Waray hiya ig-love ni Jacob. Bisan pa hiya manganak dida ika-10. With each child, bugto, may hope kan Leah. Kitaa, waray hiya mag-stop manganak. May hope ha iya nga bangin yana ig-love na ako. Bangin kay duwa na tak anak, ig-love na ako. Bangin kay tulo na akon anak, ig-love na ako niya. Bugto, na-experience mo na ini? You're doing things. You're doing your best ha mga butang dinhi ha kalibutan, pero diri ka ginla-love back. Ginahatag mo an imo panahon ha trabaho, ginla-love ka ba tim trabaho? Ginahatag mo nim pagmamahal ha imo mga kasangkayan, pero bugto, nagfe-fail la gihap hira. Yeah. But despite giving him sons, bugto, Jacob's heart remained with Rachel. But nagtitikasakit man ini na aton story, ano, bugto? Pero remember aton first point, first in God's eyes. Rachel was still in the heart of Jacob. However, God's heart was with Leah. The names of Leah's children carry very powerful meanings. Kitaon ta an mga meaning han ira mga ngaran. Reuben, the meaning is, "The Lord has seen my misery." Simeon, "The Lord heard that I was unloved." Levi, "Now at last my husband will become attached to me." Each name reveals her deep longing for affection and affirmation. Kadadako ini nga butang ha aton mga bugto, ano, it acceptance, it affirmation, it affection. But despite Jacob's coldness, the Lord blessed Leah. Habang nagdidinisar hi Leah, ig-love hiya ni Jacob, nangangalimtan niya nga ginbliblines ngay-an hiya ni Lord han iya mga anak by giving her children. God, through her, was building the very foundation of Israel. Because, bugto, when it comes to Leah and Rachel, Rachel, yes, she won the battle. But, bugto, Leah won the war. Because at the end of the day, in God's strategic plan for the future of the people of God, who do you suppose of the sons of Jacob would mean more to the people of Israel other than han mga naging anak ni Leah? Pira an naging anak ni Jacob, bugto? 12 ka bug-os. And ini nga mga 12, naging tribes ini hiya, ngan bumuo han nation of the Lord. And bugto, take note of these two babies of Leah nga grabe an impact. Unahon naton hi Levi. Bugto, hi Levi. An mga Levites, they were chosen for priesthood and service in the tabernacle. Imagine kadadako hito nga privilege to be set apart to carry the ark of the covenant of the Lord. Hira an ginpili to minister and to bless the name of God. It was the Levites nga anak, nga tikang kan Leah. Ano pa? An Levites, they were set apart as substitute for the firstborn of Israel. Siring pa ni Lord didi ha Numbers, "I myself have taken the Levites to be substitute of every firstborn." An kauupay han yakan ni Lord didi, "Therefore, the Levites shall be mine." The Levites were also called to become the teachers of the law. They teach the Israel about the law. They put incense before the Lord and they burn sacrifice on the altar. And lastly, bugto, grabe an ira role ha worship and music. Kasi hadto nga mga panahon, bugto, may-ada adto time ha, di ba, an Wall of Jericho, nataktak hiya tungod la han sound, di ba? An sound. An nangunguna hadto an mga Levites, bugto, an mga worshipers. Ngan hi David, bugto, gin-appoint niya an Levites to be the singers who should play loudly on musical instruments. Grabe, bugto, an naging role han mga Levites. And let's go, kun diri pa ini enough, ano, aton nga proof nga grabe an pag-bless ni Lord kan Leah, an usa pa niya nga anak, ini, bugto, grabe an impact han Judah. Hi Judah an ikaupat nga anak ni Leah ngan ni Jacob. And Judah symbolized a lion, representing strength, leadership, and royalty. When Joshua died in Judges chapter 1, an ginpili ni Lord para mag-una, para pakipaglaban, it was the tribe of Judah. Another, dida nagtikang ha Judah an line of kings, including David and Solomon. Bugto, hi Lord, He has sought for Himself a man after His own heart. Ngan amo ini an tawag ni Lord kan David. Ngan di ba, bugto, grabe, grabe an, bisan yana, di talaga gihap nangangalimtan hi David, pati an iya mga Psalms, pati an iya legacy nga ginbilin. And adi, bugto, an pinakadako, pinakadako nga butang. Judah is the tribe of Jesus Christ. It was the tribe of the Messiah. Siring ha Hebrews 7:14, "It is evident that our Lord arose from Judah." Bugto, how humble our Lord is. Because Jesus came from a tribe nga nagtikang ha usa nga babayi nga diri ginhihigugma, nga waray pilia, nga gin-reject han tawo. The two babies of Leah turned out to be more blessing to the people of God than all the others. And that was Leah's legacy. Bugto, the rejection you are experiencing right now is only part of the bigger plan of God for your life. He is making a legacy, and you are the instrument of that. Even in rejection, even in pain. So, bugto, I think it's now time to say that if you're experiencing this, let's say that this rejection was all along a blessing. That rejection was a blessing. Ngan bugto, diri la tulo an naging anak ni Rachel. Let's see on our next verse. She conceived again, and she gave birth to a son, and she said, "This time, I will praise the Lord." Ini nga akon anak, ini nga akon pag-anak, diri ko na igsi-seek an affirmation, an love han akon asawa. But this time, I am going to praise the Lord. And it leads us to our last point for tonight. Stop chasing others. Start praising God. Here is the moment of transformation in Leah's story. After years of longing for Jacob's love, she finally realized that she was chasing after the wind. She was fighting an uphill battle. Kasi, diri talaga hiya hinigugma ni Jacob. It was impossible at that time. When she gave birth to her fourth son, Judah, An iya ginyakan, it's different na. Iba na an iya yakan. Nasiring hiya, "This time, I will praise the Lord. Bisan diri ako yugmaon han ak asawa, this time, I am going to praise the Lord." Leah's first three children were all born with the hope that Jacob's heart would turn towards her. But by the time Judah was born, Leah's focus had shifted. Iba na an iya focus. No longer was she chasing after Jacob's approval. This time, she turned her gaze and eyes towards God who loved her first. And it's fitting, isn't it, that an iya ikaupat nga anak, han gin-praise na niya ha Lord, it was Judah. It was Judah, the ancestor of Jesus, the Lion of the tribe of Judah. Through Leah's praise, bugto, na-establish an lineage han Messiah, han aton Lord Jesus Christ. And it happened when she stopped chasing Jacob and started praising the Lord instead. Bugto, my question tonight, what are you chasing? We are all chasing after something. Something that we think will make us happy. It could be comfort, success, a bigger house, someone's approval. But if we are all honest, ano, bugto, it feels like trying to catch the wind. Diri naton ma-catch an wind. You know what? The wisest man who ever lived said this in Ecclesiastes. It was Solomon. "I have seen everything that is done under the sun, and behold, all is vanity and striving after the wind." For perspective, ano, bugto, hi Solomon, he was incredibly rich. He is a very powerful king who had been given wisdom from the Lord. And as part of his journey, an iya ginhimo, mga bugto, he went in search for finding kun ano ba talaga it makaka-fulfill, kun ano ba talaga it makaka-satisfy ha aton, ngan kun ano ba talaga nga butang nga ginahatag hit kalibutan an importante. So, an iya ginhimo, mga bugto, ginsurat niya ha Book of Ecclesiastes. Ngan makita naton kun ano an iya mga gin-try. Bugto, nag-try hiya ig-cheer an iya kalugaringon with wine. Nag-ininom hiya. Tapos, ano pa? Gin-acquire niya an mga babayi, an mga lalaki, an mga singers. Ginpapalit ngay-an iton una, hano? Ngan ano pa niya ginhimo? Nagtrabaho hiya, naghimo hiya hin mga great projects, nagpahimo hiya hin balay para iya kalugaringon, nag-plant hiya hin vineyards. Ano pa? Nagpalit hiya hin mga slaves. Ano pa? Nag-own hiya hin damo nga mga herds and flocks. Ngan naghakot hiya hin silver and gold. Ginhimo ini niya ngatanan, bugto. An aton mga gin-chase yana nga time, gin-chase na ito han una pa ni Solomon. Na-try na ito niya, bugto. Ngan ano niya na-realize? Bugto, everything was meaningless. Kon yana, bugto, may-ada ka pa gin-chase nga mga butang, nga mga tawo, nga mga successes. Solomon already proved it. All of these are meaningless. A chasing after the wind, and nothing was gained under the sun. Jesus was very specific about how to live. And he openly stated that gaining everything in the world is pointless. And he even said it in Mark chapter 8, "What good is it for a man to gain the world, yet forfeit his soul?" Leah stopped chasing the approval of Jacob because she tried and tried, but it was meaningless. And when she realized this, she started praising God. She counted her blessings. She saw that her worth was not based in man's approval or in having children or in the opinions of others or in her past or in her mistakes or in her physical appearance or in the valuables that she has. Her worth is tied in the love of God for her. And she said at that moment, "Even if my husband doesn't love me, this time I will praise the Lord." Bugto, ano an imo even if tonight? Even if I am rejected by my family, this time I will praise the Lord. Even if I don't get the job that I applied for, this time I will praise the Lord. Even if you will not yet answer my prayers, this time I will praise the Lord. And you know what's amazing, bugto? Diri pa dida nagtatapos an twist ha ira story. Ha ngatanan nga mga Leah nga aanhi, bugto, remember this twist. Though Rachel was the woman loved by Jacob, in the end, it was Leah Jacob had chosen. How did I say that? Bugto, it burial, it was a matter of great importance in the Old Testament. Dako hiya nga butang that Abraham even had a negotiation just to purchase a cave para kan Sarah burial. And where you are buried that time, hano, an imo burial place, it is so important because in ancient times, it was considered an honor to be buried in your family plot. Many kings' death was recorded nga nagre-rest hira together with their ancestors. And even in the Bible, bugto, nag-uurupod talaga didto an magpapamilya ha ira burial place. So we ask, diin gin-bury hi Jacob? You may think he would choose to be beside Rachel and not Leah. But in Genesis chapter 35, Rachel died while giving birth. And gin-bury hi Rachel along the road han Bethlehem. Didto hiya gin-bury. Pero ginbutangan hiya hin special rock ni Jacob. Didto han iya ginlubngan. And Jacob, you may think, "Ah, bisan aadto ito hi Rachel ha ligid la han kalsada, didto ko karuyag i-bury." Pero bugto, Jacob gave specific instructions where he would want to be buried. Let's read it. Ay, hala. Hala, waray didi. Ayan. Nasiring didi, then he gave them these instructions. Ano daw la adto? Okay, waray. Then he gave them these instructions. "I am about to be gathered to my people." An nagyayakan ini, bugto, hi Jacob. "Bury me with my fathers in the cave in the field of Machpelah, near Mamre in Canaan, which Abraham bought as a burial place from Ephron the Hittite, along with the field. There, Abraham and his wife Sarah were buried. There, Isaac and his wife Rebekah were buried. And there, I buried Leah. The field and cave in it were bought from the Hittites." Bugto, in the end, Jacob chose to be buried beside Leah. An honor as the first wife, aada kan Leah. I tell you, bugto, hano, When Leah stopped chasing Jacob, Jacob started to honor Leah. Gin-honor na hiya ni Leah. So, bugto, stop chasing other things. Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Don't chase for people. Don't chase for the approval of men. Pursue the Lord instead. Praise God instead. Nagpinangita ko kanina hin mga letters nga ginhatag ni Jeff. Tapos nakit-an ko ini hiya. Nasiring man, "To see you worshiping the Lord is the sweetest thing my eyes see in you." Say, tas an drawing, grabe na an mga muscles. Bugto, start praising God. That's the most beautiful thing in you. It is not your duty to run after the things of this world, to run after these things, bugto. But it is your duty to pursue God and praise Him. Ngan bugto, marirealize mo nga all along, hi Lord ngay-an talaga an nagpupursue ha imo, and you don't need to pursue any other else. Pursuing God is about realizing more and more that He has been pursuing you all along. Bugto, in a world that often values us based on how others sees us, Leah's story speaks to the heart of anyone in this place, bugto, who has ever felt unloved, overlooked, or like they weren't the first choice. Leah's worth wasn't defined by Jacob's affection. It was defined by the plan of God for her. Remember this. You are not defined by rejection. You are seen by the Lord. You are not second best. You are chosen for a legacy. And you don't need to chase love or recognition. Start praising God and let Him work out your purpose. Let's all stand, mga bugto. Bugto, Leah's story is a powerful reminder that we don't need to measure our worth by human standards, whether in love or in career or in friendships. Remember, you are more than second best. His affections are on you. You are the subject of God's love. You are more than second best because to God, you've always been first in line. So right now, bugto, lay down all those insecurities, all those hurtful words that men have given you, have thrown at you. Lay down to the Lord right now the way you see yourself. Maybe you're thinking you're not valued, you're not worthy, you don't measure up to the standards of this world. You are always second favorite. You're always second best. And you think to yourself, you always throw this to yourself, "I am not enough, I am not enough." But bugto, the Lord sees you desirable. Because you do not belong to this world, you belong to Christ. You were made for Him. Your value and your worth is found in Him. He loves you. He loves you so much. And this is where we belong, in the presence of God, in the love of the Lord. Oh, we lay down. desirable to you. Before I ever told you yes, you chose me. So much grace that I could not resist. I heard you say my name. You brought me with your plan. You made me desirable to you. Draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the center of your heart. It's a place where I am one with you. La, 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 la. And what did you see in me to love me the way that you do? So much patience, so much mercy. You made me desirable to you. Before I ever told you yes, you chose me. So much grace that I could not resist. Start praising God tonight. I heard you say my name. You bought me with your blood. You made me desirable to you. Draw us close, Lord. Draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Draw me, Lord. Draw me to you, Jesus, to the center of your heart. It's a place where I belong. It's time to once again, bugto, realize that it's been the Lord who's pursuing you all along. Stop chasing the things of this world that will only hurt you, that will only separate you from Christ. It's time to start praising God and to claim your worth. You are greatly treasured. You are most valuable, and you belong to Jesus. Oh, Jesus, we belong to you. This is where I belong. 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 It's time to claim it tonight, bugto. Claim it. You are loved. You are chosen. You are accepted, never rejected. This is where you belong. the cross, in the rugged cross. Oh, we belong to you, Jesus. Oh, draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the center of your heart. It's a place where I belong. Draw me to you, Jesus. Draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the center of your heart. It's a place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's the place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the center of your heart. Is a place where I belong in you. We thank you, Jesus Christ, for tonight. All glory and adoration belongs to you, God. It's now time to shift our focus in pursuing other things, other matters, God. And it's time to fix our eyes in you, God, the perfecter of our faith, the one who truly matters, who truly loves us, who truly values us, who truly sees our worth, God. Lord, you're more than worthy of all our attention. You're more than worthy of all our gaze, God, because you, Lord, are lifted in this place. Thank you, Jesus Christ. We continue to bless your name. We continue to